yawng ngwi pyaw kabu gara wunli lu ai nhtoi rai nga u ga law, ngu na kabu hpa mungga zinghkrit munghtawng byin ra kaw na bai hkalum shakram dat nngai law. Dai ni anhte hpe jawm madat hkam la na mungga npawt chyum ga gaw, Ga Shagawp laika daw kaba 17, kaji 17 re. Jinghku wa gaw tutnawng tsawra nga nna, ru yak hkrum ai nhtoi a matu kahpu kanau tai nga ai. Mungga ga baw hpe jinghku kaja ngu nna jaw da ai hku re. Nambat langai hta, ndai chyum ga a shingdu mabyin hte myit mada yaw shada lam hpe tsun mayu ai. Shawlumon hkawhkam hku nna ndai chyum mungga hpe tsun shakawp da ai a yaw shada lam gaw, dai aten aprat hta Israela mung gaw hpaji hparat lam, sut lu nga mai lam, shinggyim nga pra lam ni grai rawt jat kunghpan galu kaba taw nga sai ten re. Rai tim, shanhte hta ning ra ai lam langai mi gaw, tinang a nta masha ni hpe atsawm sha lit la bau maka ra ai, ngu ai daram sha myit hkawn nga ma ai, shinggyim nau na myit ngu ai, ya na Myen ga hku tsun ga nga yang gaw, လူမှုကူညီရေးအသင်း, Kayuna Myitta Foundation ngu gaw dang nga n rai nga ai. Dai majaw, Shawlumon hkawhkam gaw Karai Kasang hpe ja ja hkungga lara kamhpa ai lam gaw, jinghku kaja masa ngu ai hpe chye na hkawn hkrang lu ai, ga shadawn, pyaw ai ten hta sha manang tai lawm ai hku n re sha, ru yak jam jau hkrum ai kaga ten hkan mung, hkoi mat, jin mat ai lam n nga ai tsawra myit hte manang wa a matu sak jaw gwi ai ni tai na lam hpe tsun shadum da nga ai. Ndai lam hpe Yesu mung, Yawhan laika daw kaba 15, kaji 13 kaw na 15 hta grai chye na hkawn hkrang hkra tsun sang lang da ai hpe mu lu nga ai. Nambat lahkawng, Chyum laika hta mu lu ai jinghku kaja masa. Jinghku kaja masa hpe kasi kanan yu la na zawn rai hkra, mahku mara kanawn mazum dan ai sakse langai lahkawng hpe tsun ga, nga yang, 1 Samuela daw kaba 18 kaji 1 kaw na 4 hta mu lu ai, Dawi hte Yonahtan yan a jet ai tsawra myit hte shingdep shingtau kanawn mazum hkat ai lam hte, Ruhta laika daw kaba 1 kaji 16, 17 hta, Naomi hte kanam Ruhta yan moi a grai n ja n hpra rai nna, hkungga lara manu shadan kanawn mazum hkat ai mung, jinghku kaja masa hpe shadan dan ya nga ma ai re. Hpa majaw nga yang, anhte gaw kalang lu karum tim, lahkawng lang karum na n mai byin ai zawn, kamoi hte kanam grai htuk hkat hkra lu kanawn mazum ai mung hti dang sha rai na ga ai. Dai majaw Yesu gaw, jinghku kaja ngu ai gaw, manang wa a matu, tinang a asak nawng kau hkra tsawra lu ai wa re, ngu nna, shi anhte a matu gawng malai hkungga tai nna, asak ap nawng ya let hkye la ai lam gaw, jinghku kaja myit masa re, ngu ai hpe tsun dan nga lu ai re. Nambat masum, jinghku kaja myit masa gaw hpa baw re ta, nga yang, jinghku kaja ngu ai ni gaw, prat a mawru hta hkan na, masha a prat pra lam hta tsaw dat, nyem dat re aten hta n kabai kau da ai sha, manang wa a lam hpe mung shi wawn n htawn ai shim ip masa hte aten hpring makau kaw kangka sadi dung let, tsawra myit hte n-gun jaw ladat shaw lawm chye ai wa rai nga ai. Ga shadawn, e, nye manang wa ya hte gaw lungseng ret awng da ai re lu. Shat lit gun na alu ra ai ni sa mai hpyi ai lu. Nga gaw chye tsun dan, lungseng bai ret sum tip myit kaji taw nga jang gaw, e, nye manang wa hpe myit shalan n-gun jaw akyu bai sa hpyi ya marit law, nga na bai n chye tsun re wa gaw, jinghku kaja myit masa rawng ai wa n rai nga ai, ngu tsun mayu ga le. Bai nna jinghku kaja ngu gaw, manang wa a lu lawm lam hta manawn masham myit n rawng ai sha, manang wa lu la na akyu hpe tinang a matu zawn, madu myit hte nan karum shingtau chye ai myit jasat rawng ai wa, ajin aban re myit n rawng ai, htak mat ai lam mung n nga ai tsawra shawang myit hte karum shingdep shingtau hkat dingyang re ai wa rai ra nga ai. Hpang jahtum hku na tsun yu ai gaw, jinghku kaja masa gaw, manang wa a ntsa hpraw san seng ai myit masin hte tam lada dik ai tsawra myit hpe jinghku wa a matu hkungga langai zawn tai ya lu ai lam ni gaw, hpaji du Shawlumon hkawhkam tsun shadum ai mungga hte maren, Yesu anhte hpe tsun dan ai mayam hte madu kanawn mazum masa lam hku mung n re ai sha, Yesu nan anhte a jinghku kaja jem jem re ngu ai masa hpe chye na la let, jinghku kaba Yesu hpe galoi mung mahku mara rai na asak hkrung nga ga law, ngu nna ndai mungga hpe bai woi myit mang ai lam rai sai law. Na la hkam la ni yawng hpe Yesu shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Hkying dan shagu Madu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a lapran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shagu Madu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a lapran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Come on! Madu gaw grai mai kaja ai, nye a sak hkrung lam sakse rai, nye a wenyi myit masin hkumhkrang yawng hte masha